Untuk sekian lama, dunia hanya melihat Ning Baizura sebagai penyanyi bersuara soprano yang sempurna, ikon glamor yang tersenyum manis di pentas, bergemerlapan dalam cahaya sorotan. Namun di balik setiap gaun berkilau dan tepukan gemuruh peminat, ada satu sisi kehidupan Ning yang disembunyikan rapi hingga suatu hari, dia memutuskan untuk tidak lagi berdiam diri. Dan ketika dia bersuara, dunia terdiam. Kisah ini bermula di satu sidang media tertutup, di mana Ning, berpakaian ringkas namun elegan, melangkah masuk dengan langkah perlahan, wajahnya tenang tetapi mata itu merah dan letih, seolah-olah menyimpan 1000 malam yang penuh air mata. "Saya sudah letih berpura-pura," katanya, suara serak dan dalam. Suasana menjadi sunyi. Setiap wartawan menahan nafas. Mereka tahu, apa yang bakal didengar bukan sekadar pengakuan biasa. Ning memulakan ceritanya dengan senyuman pahit. "Saya bukan mangsa, tapi saya terluka." Dan dengan itu, kisah sebenar pun mula tersingkap tentang bagaimana perkawinan dengan Leighton Dalton, lelaki yang pernah dianggap perfect gentleman, sebenarnya adalah penjara yang dibalut emas. Pada permulaan, segalanya indah. Leighton hadir dalam hidupnya seperti hero dari film romantik, berbahasa lembut, penuh perhatian, dan sanggup terbang dari benua ke benua hanya untuk mengucapkan selamat malam secara berdepan. Siapa sangka bahwa lelaki sama itu akan menjadi sumber trauma yang memakan jiwa secara perlahan-lahan. Tahun demi tahun, sikap Leighton berubah. Dari cemburu kecil menjadi penguasaan sepenuhnya. Setiap panggilan telepon Ning mesti dijawab di hadapan Leighton. Setiap jadwal kerja mesti diluluskan olehnya. Dan jika Ning terlambat pulang walau 5 menit, Leighton akan memulakan interogasi senyap, tidak memukul, tidak menjerit, tetapi menyakitkan dengan cara yang lebih halus dan menghancurkan, diam penuh hinaan, pandangan penuh syak, dan ugutan emosi yang menjadikan Ning seakan hidup dalam ketakutan sepanjang masa. Paling menyakitkan bagi Ning bukanlah jeritan atau makian, tetapi manipulasi halus yang merosakkan keyakinan dirinya. "Dia buat saya rasa saya tak cukup baik, bahwa semua yang saya capai sebelum ini adalah sia-sia tanpa dia." Ning menarik nafas panjang. "Saya pernah berdiri di depan ribuan penonton, tetapi merasa seperti budak kecil yang takut ditinggalkan." Satu malam, selepas persembahan di Singapura, Leighton menyerangnya secara emosi dalam bilik hotel. Dia tidak menggunakan tangan, tetapi kata-katanya lebih tajam daripada sembilu. "Kau hanya diva tua. Tanpa aku, kau hanya sejarah." Malam itu, Ning duduk berteleku di lantai marmer bilik mandi, masih berpakaian pentas, makeup luntur dek air mata, dan buat pertama kali dalam hidupnya, dia bertanya, "Kenapa aku izinkan ini berlaku begitu lama?" Ning akui, dia pernah coba lari 3 kali. Tetapi Leighton bijak. Dia tahu kelemahan Ning, anak mereka, reputasi, dan rasa tanggung jawab. Dia pandai mainkan peranan suami penyayang di hadapan orang. "Dan bila saya coba bercakap, saya digelar gila, terlalu emosional, atau terlalu dramatik." Dunia tidak percaya padanya, karena Leighton tidak pernah angkat tangan. Tapi mereka tidak tahu bahwa penyiksaan psikologi jauh lebih licik dan berbekas lebih dalam. Satu saat yang benar-benar menyedarkan Ning ialah ketika anak lelakinya bertanya, "Mama oke ke? Kenapa Mama selalu menangis masa tidur?" Saat itu, seluruh dinding kekuatannya runtuh. "Kalau saya terus diam, anak saya akan pikir ini normal, bahwa seorang wanita harus terima penderitaan demi keluarga." Dan itulah titik tolaknya. Ning memutuskan untuk membuka mulut, meskipun tahu risiko yang bakal dihadapi. Kariernya mungkin hancur, image-nya mungkin tercalar. Malah dia tahu Leighton akan menggunakan semua pengaruhnya untuk memutar belit cerita. Tetapi kali ini, Ning tidak gentar. "Saya dah telanjangkan diri saya sendiri bukan untuk meraih simpati, tetapi untuk membebaskan diri." Sidang media itu berakhir dalam diam. Tapi diam yang lain. Diam penuh hormat, penuh kekaguman, dan penuh duka. Para wartawan tidak tahu apa nak ditulis dahulu, air mata atau kebenaran. Ning bangun, menyapu sedikit solek yang luntur, lalu berjalan keluar seperti ratu yang baru lepas dari kurungan. Di luar, lampu kamera menyambutnya kembali.
Tapi kali ini, dia tidak lagi berlakon, dan kisahnya masih belum selesai. Malam selepas sidang media itu, di sebuah bilik hotel bertingkap besar menghadap Kuala Lumpur yang dipenuhi cahaya neon, Ning Baizura duduk sendirian, menatap siluet dirinya di cermin. Disinilah semuanya bermula, dan disinilah juga dia memutuskan untuk menjadi dirinya yang sebenar, bukan Ning yang dihias kamera, bukan Ning yang dicipta media, tapi seorang wanita, seorang ibu, seorang mangsa yang perlahan-lahan membina semula serpihan jiwanya yang telah dirobek bertahun-tahun. Dalam diam, dia menyentuh gelang perak yang tergantung di pergelangan tangannya, hadiah dari ibunya ketika dia mula-mula masuk ke industri hiburan. Ingat, jangan biar sesiapa padamkan cahaya kamu, ibunya berpesan. Ironinya, selama bertahun-tahun Leighton telah melakukan sebaliknya. Memadam, merendah, mengikis sedikit demi sedikit kekuatan yang selama ini Ning banggakan. Dan kini, dia mula mengingat kembali setiap tanda kecil yang dahulu dia abaikan. Seperti cara Leighton akan mencengkam tangannya terlalu kuat setiap kali mereka berjalan bersama di karpet merah. Senyumannya kelihatan sempurna di kamera, tapi hanya Ning yang tahu betapa sakitnya jari jemarinya digenggam seolah-olah satu isyarat senyap bahwa dia milik Leighton, bukan milik dirinya sendiri. Atau bagaimana Leighton akan secara berseloroh menyebutnya, terlalu tua untuk menyanyi, terlalu sensitif, atau terlalu penuh drama, kata-kata yang lama-lama menjadi suara latar di kepalanya sendiri. Bila saya nyanyi, saya rasa bebas. Tapi bila balik rumah, suara saya mati. Suatu malam, selepas selesai konsert, dia pulang ke rumah dengan harapan ingin berkongsi kegembiraan tentang reaksi penonton. Tapi Leighton hanya menjawab dengan mata yang tidak pernah benar-benar memandang, "Itu kerja kamu, bukan kejayaan." Dan malam itu, seperti malam-malam yang lain, dia tidur dengan suara sorakan penonton bergema dalam telinganya, tapi dada terasa kosong. Anaknya, yang kini berusia 9 tahun, menjadi cermin paling jujur dalam hidupnya. Dia yang dahulu menjadi alasan Ning bertahan, kini menjadi alasan dia harus melawan. Setiap pagi, apabila anaknya menjerit, "Mama!" dan melompat ke dalam pelukannya, Ning tahu dia masih diperlukan. Tapi setiap kali anaknya merenungnya, dengan mata yang penuh tanya mata, yang persis milik Leighton, dia juga takut. Takut anaknya akan membesar dengan menganggap cinta itu menyakitkan. Maka dia mulakan langkah kecil. Dia mula menulis jurnal. Setiap luka, setiap penghinaan, setiap perasaan yang tidak terluah, ditulis dalam buku kulit hitam kecil yang disembunyikan di bawah tilam. Tulisan itu bukan sekadar luahan, tapi doa dan janji. Aku akan bebas. Aku akan pulih. Aku akan bersuara. Dan satu demi satu, kekuatan dalam dirinya hidup semula seperti nyanyian yang lama terpendam kini kembali merdu. Dia juga mula membaca semula surat-surat lama daripada peminat. Mencari semula suara-suara yang pernah membesarkan jiwanya. "Ning, suara kakak ubati saya masa depresi. Lagu Ning buat saya berani berdepan dunia." Semua itu membuatkan dia sadar. Dia telah memberi harapan kepada ribuan orang, tetapi tidak kepada dirinya sendiri. Malam yang paling membekas ialah malam ulang tahun perkawinan mereka yang ke-10. Leighton tidak hadir. Sebaliknya, dia menghantar sejambak bunga dengan nota berbunyi, "Maaf, urusan penting, you'll understand." Dan malam itu, Ning memasang lilin seorang diri, mengenakan gaun yang dibelinya khas, dan makan malam sendirian. Tapi di akhir malam, dia membuka telepon bimbit dan merekam video. "Ini malam terakhir, saya tunggu seseorang yang tak akan datang. Mulai esok, saya sambut ulang tahun kelahiran saya sendiri, bukan ulang tahun luka." Video itu tidak pernah dipaparkan, ia hanya disimpan dalam galeri sebagai ingatan pada titik tolaknya. Dia juga mula berdamai dengan musik. Lagu-lagu yang dulu terasa kosong, kini menjadi ruang untuk menyampaikan kebenaran. Dia menulis lagu tentang kesunyian, tentang manipulasi, tentang kekuatan seorang wanita. Liriknya bukan lagi tentang cinta rekaan, tapi tentang luka yang benar. Setiap bait menjadi luka yang dijahit semula. Setiap melodi menjadi tempat dia menangis tanpa malu. Di sebalik tabir, dia mula membina komuniti kecil.
sekumpulan wanita yang juga pernah menjadi mangsa penderaan emosi. Mereka bertemu secara senyap, berkongsi cerita tanpa rasa takut. Dalam kalangan mereka, Ning bukan lagi artis, dia hanya seorang wanita yang faham perasaan dituduh terlalu sensitif atau gila hanya karena ingin disayangi dengan jujur. Satu momen yang benar-benar menyentuh, ketika seorang wanita dari kumpulan itu memegang tangan Ning dan berkata, "Kalau Ning boleh keluar dari kegelapan itu, saya pun boleh." Saat itu, Ning sadar dia bukan hanya keluar untuk dirinya, tapi untuk setiap wanita yang pernah diam dalam kesakitan. Dan kini, ketika dia berjalan di khalayak ramai, orang masih melihatnya sebagai selebriti, tapi mereka juga melihat mata yang telah menangis terlalu banyak, senyuman yang tidak lagi dibuat-buat, dan langkah yang tidak lagi goyah. Ning Baizura bukan lagi sekadar suara emas negara, dia adalah suara kebenaran. Tapi kisah ini masih belum berakhir, karena di suatu tempat, Leighton masih wujud. Masih berusaha mempertahankan image-nya. Masih mahu mencipta naratif bahwa Ning hanyalah seorang istri yang sukar dikawal. Dan Ning tahu, perjuangannya belum selesai. Masih banyak pintu perlu diketuk, masih banyak luka perlu dijahit, dan mungkin masih banyak malam dia akan menangis, tetapi kali ini, dia menangis sebagai wanita yang memilih untuk hidup. Bukan sekadar bertahan, dan di sebalik setiap air mata yang jatuh, ada nyala api yang kembali hidup dan api itu tidak akan padam dengan mudah lagi. Kisah ini masih terus berjalan. Kita hanya baru sampai ke babak permulaan. Hari-hari yang berlalu selepas pendedahan itu tidak semudah yang disangka. Ning Baizura kembali ke rumah lamanya di pinggir Damansara, tempat yang pernah menjadi syurga dan kemudian berubah menjadi kandang emas. Rumah itu sunyi, hampir kosong, kecuali beberapa lukisan abstrak yang Leighton pilih sendiri, bingkai gambar keluarga yang tersisa, dan piano putih di sudut ruang tamu saksi bisu bagi setiap tangisan yang tidak pernah kedengaran di luar dinding. Dia memutuskan untuk tidak menjual rumah itu, meskipun ramai yang menyarankan demikian. Ada sesuatu yang belum selesai di sini, katanya ringkas kepada pengurusnya. Tetapi apa yang belum selesai, dia sendiri tidak pasti. Mungkin sebahagian dari dirinya masih mencari jawaban, atau mungkin masih mencari kebenaran yang lebih dalam, yang lebih tua daripada luka yang baru terbuka ini. Dalam seminggu itu, Ning mula menerima message aneh bukan dari media, bukan dari peminat. Message tanpa nama, dihantar ke email pribadinya. Subjek ringkas, "You forgot what really happened in Tokyo." Tiada isi lain, tiada nama pengirim, tiada penjelasan. Tokyo, itu adalah lokasi konser mini private 1 dekad lalu. Hanya dia, Leighton, dan seorang lelaki misteri yang mengurus acara lelaki yang namanya dia hampir lupakan, tetapi wajahnya masih samar dalam ingatan. Ia adalah lawatan kerja yang katanya kejutan istimewa dari Leighton. Tapi sepanjang perjalanan itu, Ning merasa terasing. Seperti boneka yang dibawa untuk ditayangkan, seperti ada sesuatu yang dirancang di belakangnya, dan dia tidak pernah tahu apa. Mungkinkah message itu berkait dengan sesuatu yang lebih besar, lebih gelap, dan anehnya, selepas message pertama, datang pula message kedua. "Leighton bukan seperti yang kamu pikir. Kamu hanya tahu separuh cerita." Apa maksudnya? Bukankah dia sudah cukup tahu? Bukankah dia yang hidup bersamanya bertahun-tahun? Bukankah dia yang menyimpan setiap luka? Tapi bayang-bayang keraguan mula menyelinap perlahan. Leighton bukan sahaja seorang lelaki yang pandai menipu perasaan, dia juga bijak menyembunyikan niat sebenar. Ning mula menyemak semula akaun-akaun pribadi, kad kredit, dokumen dan mendapati beberapa transaksi luar negara yang tidak pernah diberitahu. Ada bayaran besar ke satu akaun di Switzerland, dan catatan kecil bertulis, "Konsultasi Tokyo 2014. Kepalanya berpusing. Bukan karena jumlah uangnya tetapi karena satu soalan yang menghantui, siapa yang Leighton bayar dan untuk apa? Suatu malam, ketika membuka laci meja kerjanya yang sudah lama tidak disentuh, Ning menemui satu nota lama. Kertasnya kekuningan, dilipat rapi, dan tulisannya samar tulis tangan Leighton, "If she remembers,
Stop her. Don't let her talk. Tokyo is the key. Darah Ning berderau. Jantungnya berdegup seperti timpani dalam lagu klimaks. Matanya kabur, tetapi pikirannya menjadi tajam. Apakah maksud sebenar Layton dengan nota ini? Apa yang dia tidak sepatutnya ingat dan kenapa mesti dihentikan? Dunia luar masih sibuk bercerita tentang keberanian Ning. Wawancara, jemputan talk show, tajuk utama. Ning akhirnya bersinar tanpa bayang lelaki. Wanita kuat yang menentang sunyi. Tapi hanya Ning yang tahu dia belum sampai ke penghujung jalan. Ada sesuatu yang lebih menakutkan sedang menantinya di sebalik kenangan yang dia sendiri mungkin telah padamkan dari ingatan. Pernah suatu ketika, selepas konser di Tokyo, dia terbangun di bilik hotel dengan pakaian berbeza dari malam sebelumnya. Kepalanya berat. Layton tersenyum di tepi katil sambil berkata, "You were amazing last night." Tapi dia tidak ingat apa-apa. Langsung tidak. Dan Layton tidak pernah jelaskan. Kini, memori itu kembali dalam bentuk serpihan. Wajah-wajah samar, kilatan kamera, seorang lelaki dalam sut hitam, dan suara seorang wanita yang berbisik, "Don't trust him. Even his name is not real." Ning mula menyiasat sendiri. Dia menghubungi seorang sahabat lama di Tokyo, wartawan bebas yang pernah menemaninya semasa konser itu. Tapi panggilan tidak pernah dijawab. Beberapa hari kemudian, dia mendapat satu nota ringkas di bawah pintu rumahnya. Ada benda yang lebih baik dibiarkan terkubur. "Kau dah cukup selamat. Jangan gali." Ketika itu Ning sadari ini bukan lagi tentang penderaan rumah tangga. Ini tentang sesuatu yang lebih gelap, lebih dalam. Dan Layton, dia mungkin bukan sekadar suami yang kejam. Dia mungkin memainkan watak dalam satu skrip yang Ning sendiri tidak tahu dia sedang lakonkan. Apa yang berlaku di Tokyo? Kenapa ingatan itu seolah-olah dikaburkan? Dan siapa sebenarnya Layton Dalton? Dalam diam, Ning mengunci semua pintu rumahnya. Dia memadam semua akun media sosial buat sementara. Dunia luar masih menyangka dia sedang berehat selepas pendedahan besar. Tapi sebenarnya, dia sedang menyusun semula segala serpihan puzzle yang lama di kampus. Dan dia tahu, jawaban ada di sana tetapi, adakah dia benar-benar bersedia untuk menemuinya? Satu malam, dia bermimpi tentang seorang wanita yang memanggilnya dari atas pentas kosong, memegang sebuah mikrofon berlumur darah. Wanita itu menangis sambil menyanyi, dan dalam liriknya, dia menyebut satu nama yang Ning belum pernah dengar. Tapi ketika dia bangun keesokan harinya, dia menulis nama itu di kertas, Allora V, dan kertas itu hilang esok paginya. Dalam dunia yang masih mengangkatnya sebagai ikon suara, Ning Baizura kini berada di persimpangan antara dua realiti, satu yang dilihat umum dan satu yang sedang terurai di balik bayang-bayang masa lalu. Dia tidak tahu siapa musuh sebenarnya. Tapi dia tahu, kebenaran belum muncul sepenuhnya. Dan untuk pertama kali dalam hidupnya, suara dalam dirinya bertanya, satu soalan yang dia tak pernah duga. Apa sebenarnya yang aku sudah lakukan? Kisah ini belum berakhir. Dan mungkin yang paling gelap masih belum tiba. Langit Kuala Lumpur berwarna kelabu. Di sebuah kafe sunyi berhampiran Jalan Tun Razak, Ning duduk di sudut terpencil. Rambutnya disisir ke belakang. Wajahnya polos tanpa mekap. Cermin mata hitam besar menutupi hampir separuh muka. Tiada siapa mengenalinya dan itu memang niatnya. Di tangannya, sebuah fail kulit lusuh berisi kertas-kertas yang baru diperoleh pagi tadi. Dokumen yang seharusnya tidak pernah sampai ke tangannya. Di dalamnya, tertera nama, Layton Dalton, bersama butiran yang tidak pernah didaftarkan di mana-mana rekod awam, paspor palsu. 3 identiti berlainan. Akun bank luar pesisir, satu urus niaga yang berpindah melalui Bermuda, lalu masuk ke satu entiti perniagaan gelap bernama Allora Ventures, serta gambar kabur seseorang yang kelihatan. Sepertinya wanita dalam mimpinya. Allora V, nama itu muncul lagi. Kali ini bukan dalam mimpi, tapi dalam bentuk fisikal yang boleh disentuh dan dibaca. Namun semakin banyak Ning selongkar,
Semakin rasa dunia di sekelilingnya bergetar perlahan, seperti apa yang selama ini dianggap nyata mula merekah di dasar dan sesuatu, entah apa, sedang menunggu di bawah. Dia coba hubungi seorang lelaki bernama Akira, seorang bekas penyelidik forensik digital yang kini tinggal di Bangkok, orang yang dikatakan tahu tentang Alora Ventures. Mereka berjanji akan bertemu, tapi hanya 2 jam sebelum pertemuan, Akira menghantar pesanan ringkas, "Saya minta maaf. Awak lebih baik jangan tahu." Ning membaca message itu berkali-kali. Tidak marah, tidak takut, tetapi hampa, atau barangkali, sudah tiada apa lagi yang mampu dikecewakan. Hari berganti minggu, Ning kini lebih banyak berdiam di rumah. Rumah itu kini bagaikan ruang perenungan. Kadangkala dia duduk berjam-jam di piano, jari-jarinya menyentuh ke kunci, tapi tidak menghasilkan satu nota pun. Kadangkala, dia berdiri di depan cermin, mencoba gaun-gaun lama, memandang dirinya seperti melihat bayangan wanita lain yang pernah dikenali. Suatu malam, dia membuka peti simpanan rahasia yang selama ini tidak pernah disentuh. Di dalamnya, tersimpan beberapa kaset VHS lama rakaman-rakaman pribadi yang Leighton simpan. Dia masukkan salah satunya ke dalam pemain lama di ruang tamu. Skrin berkelip. Suara berdesir, gambar muncul, sebuah bilik hotel, kamera tersembunyi, dan kemudian wajahnya, Ning, di atas katil, matanya separa terbuka, tak sedarkan diri. Seseorang berdiri di hujung katil, bayang tubuh lelaki, wajahnya samar, tapi gerakan tubuh itu jelas, terancang, terlatih, gambar terputus. Ning terduduk, nafasnya sesak. Dia ingin menjerit, tapi tiada suara. Tangannya menggigil ketika dia mematikan pemain. Di belakang kaset itu, tertulis, Tokyo, malam kedua. Dia menangis malam itu, tapi bukan hanya karena rasa ngeri. Dia menangis karena seluruh naratif hidupnya selama ini mungkin hanyalah versi yang telah direka untuknya. Bahwa penderaan yang dia ingat hanyalah permukaan. Bahwa ada sesuatu yang lebih hitam telah dilakukan kepadanya. Dan dia tidak pernah tahu. Keesokan paginya, seseorang meletakkan sampul surat di bawah pintu rumahnya. Di dalamnya, sehelai foto hitam putih lama. Seorang wanita berdiri di tepi pentas kecil. Rambut panjang, mata bulat, senyum menggoda. Di belakang foto itu tertulis, dia juga pernah menyanyi. Dia juga pernah coba bersuara. Tiada nama, tiada tarikh. Tapi perasaan Ning memberitahu, wanita itu adalah kunci, atau mungkin bayang masa depan dirinya sendiri. Dalam beberapa malam berikutnya, Ning terus bermimpi tentang pentas, tentang suara yang tidak kedengaran, tentang tepukan yang bergema dalam bilik kosong. Dan di hujung setiap mimpi, ada suara berbisik, "Suara kamu bukan milik kamu. Ia telah dibeli." Kata-kata itu menakutkan dan menyesakkan. Dibeli? Oleh siapa? Leighton? Atau sesuatu yang lebih besar daripadanya? Dalam satu sesi terapi dengan pakar psikologi yang dirahasiakan lokasinya, Ning duduk dalam diam. Dia memandang jam dinding yang tidak berdetik. Psikolog itu bertanya, apakah yang Ning ingin cari sebenarnya? Dia tidak jawab, dia hanya memejam mata. Dan dalam kegelapan itu, dia melihat kilas wajah-wajah. Leighton, wanita dalam gambar, anak lelakinya, lelaki tanpa wajah dalam video. Seorang wanita tua yang memegang buku lagu, dan sebuah pintu hitam yang terbuka perlahan. Beberapa minggu kemudian, Ning muncul semula di khalayak dalam konser tertutup, eksklusif, tanpa kamera. Konser itu tidak diiklankan, hanya dijemput melalui surat misteri. Lagu-lagu yang dinyanyikan bukan lagu populernya. Ia lagu-lagu baru, lagu yang tiada tajuk, liriknya penuh teka-teki. Salah satu lirik, aku pernah berada di tempat tiada cahaya, di mana nama tidak penting, dan suara hanya bisikan dalam rekod lama. Para penonton terpaku. Sebahagiannya menangis, sebahagiannya bingung, dan sebahagiannya mungkin faham sesuatu yang orang lain tidak tahu. Dan malam itu, selepas persembahan, Ning hilang dari ruang pentas tanpa ucapan selamat tinggal.
Tiada siapa tahu kemana dia pergi. Hanya nota kecil ditinggalkan di bilik tukar pakaiannya. Jika kamu dengar suara aku, jangan biarkan ia dibungkam lagi. Tapi bersedialah, karena tidak semua kebenaran akan melegakan. Kini, ada yang kata Ning telah berpindah ke luar negara. Ada yang kata dia sedang menyamar sebagai orang biasa. Ada pula bisik-bisik bahwa dia sedang siasat sesuatu yang menyentuh struktur kuasa yang lebih besar lebih dari dunia hiburan, lebih dari Leighton. Dan ada juga yang percaya. Ning Baizura yang kita kenal mungkin bukan lagi orang yang sama. Atau mungkin dia tidak pernah jadi dirinya yang sebenar sejak awal. Sebab kadangkala hidup bukan soal siapa kita, tetapi siapa yang mereka mahu kita jadi. Dan dalam setiap nyanyian yang kita dengar, mungkin hanya separuh darinya benar-benar milik dia. Mungkin, atau mungkin tidak.